Hnangv mienh muoz-doic, ih hnoi se hei liuv baaix, yie mbuo daaih naaiv maaic mbuox, maaih mienh camv haic mienh muoz. Yie aengx live fiev tin daaih bun mbuo kaaix yietc zungv mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv norm hei naaiv se yietc kaaix wuov mbuo ga'miuh yaac camv. Mbuo mienh naaiv. Naaiv m'deix se ba'ziex? 20. Guaav, guaav, m'deix wuov ndau ga'naaiv daan naaiv maiv zeiz guaav, naaiv se 10,000. Duqv mborngz aqv. Naaiv. Ka'naaiv ninh mbuo zornc zuqv nzueic gorx. Mv deix se yietc nipv 1000. Niaa, yie qiemx maiv sai. Yie maaih i duqv 9,000. Mbuo maiv haih gorngv nduov ga'miuh nyei waac. Yiem maah. I duqv 9,000 se maah. Ziex yuoqv aqv. Ninh gorngv se mingh nda'haav mangc dangh nda'haav deix nor. Meih maaic wuov daaih camv zungv maiv hiuv nor. Yie mbuo se yietc kaaix ga'naaiv kongx nzengc, maiv haih gorngv ga'zeiv waac, maiv haih gorngv ga'miuh waac. Maaic mbuo zungv maiv haih gorngv. Mv dauh se nyei youz. A'mingh. Duqv nyei, meih bieqc ndau mingh. Yie cuotv daaih ziux diqv dien. Mv deix se, naaiv se yie mbuo nyei junh. Mv deix se junh. Naaiv yie mbuo nongc ndie daaih se, yiem biauv se nongc lunh daaih. Naaiv se deix se 45,000, 40,000 zungv maaih nyei. 45,000, 50 mborqv. Mv deix se, mv deix se 50,000 yietc deix. 50,000 se i ndorn lengh deix. Lengh deix se 22,000. Yie qiex sai oc, niaa. Sai. Lấy đi em ơi, lấy bao nhiêu cái? Một cái 10.000. Yie maah, i duqv 9,000 maah. 9,000. 2,000 ziv douh aqv. I duqv 9,000 duqv 1,200. 2,000 ziv douh. A'zih, ziv yuoqv, yie maah. Ndau kungx nyei teix daaih maah. Naaiv mingh zorqv naaiv dapv. Naaiv ninh mbuo zorng zuqv nzueic gorx. Deix se ga'miuh camv maaic nyei, ndau mienh haic. Deix se nzuov, deix nzuov nzueic gorx. Ih hnoi se hei deix. Đi chơi à em? Ndau se mbuo Iu-Mienh nyei maaic ga'naaiv nyei dorngx. Sắp hết chưa? Thôi, sắp hết chưa? Sắp hết rồi à? Tí nữa tranh thủ tí nhỉ. Ô, ninh mbuo maiv nongc? Mv deix se 10.000. Mv deix se 20.000. Deix ngaengc naaiv. Mv deix se 20.000 naaiv. Bun wuov ga'miuh ninh mbuo zoux tou haic. Niaa, yuoqv zih. Yuoqv maah. Sai oc. À đây, người quen à? Có một số người quen. Ú, xinh đẹp thế nhỉ. Deix se wuov ga'miuh, ninh mbuo ga'miuh camv ih hnoi aqv. Ga'miuh caux mbuo Iu-Mienh zungv maaih nyei. Nyaac, nyaac, ninh nor mbu'ziex. Naaic kaaix yangh sienx 3.000 deix 10.000. Xinh gái thế. Lấy đi em ơi. Cái này 40.000. 20 à? 20, đây, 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 đây. Cắt một nửa nhá. Ồ, 漂亮哦。 Nzueic gorngv ga'miuh sieqv. Ninh mbuo nyei zorng-zuqv oc, ninh mbuo lui-houx nzueic. Aengx ndau dauh se Janx-Kaeqv gorx naaiv. Ninh maaic deix bouc. Janx-Kaeqv. Zorqv naaiv yietc 萬 zingh. Mv deix se yietc kaaix ga'miuh nyei camv. Naaiv ih hnoi se liuz baaix naaiv ndau wuov. Yie dorh zengv mbuo mingh mangc dangh. Meih yiem ndau oc? Meih yiem ndau mangc oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih maaic huo naaiv. Tengx yie mbuo gux maaic. Yie mbuo gux huaav ni. Dorh cuotv mbuo se mangc daaih. Mv jaax se duqv bouc. Njuov dangc là lấy hết nhỉ? Naaiv, nzueic gorngv. Naaiv nzueic gorngv. Se ganh miuc nyei jiu waanh naaiv. Dorh cuotv mbuo mingh mangc dangh hei. Ov, da'hei aac? Maaic duqv lui aqv mi'aqv. Mv deix houx ba'ziex? Mv buov houx aqv? 200. Lorz yie nzunc aac. Yie maaih gux wuov, yie maaic huo nyei, maiv gaengh nzuonx aqv. Hello. O, maaih dienx daaih nzunc. Haaix dauh nongc lui-houx daaih naaiv? Lui-houx camv. Ndau se mbuo Iu-Mienh nyei dorngx maaic lui-houx naaiv camv haic. Mv gaengh oc. Maaic duqv cing deix camv. Yie mingh daaih hnangv duqv daic camv oc. 公司 guoqv sang naaiv. Laaix. Zoux haic mv kuaaiv aqv. Liệu anh cái kia. Anh chuẩn bị đi về đâu? Trong này là tiền, ba lô, vali. Nhàn như này. Thức trắng. Gorngv mbuo naaiv hnangv oc, laengz zingh mienh muoz camv. Yie mbuo nzuonx aqv.